Архипова Вера, Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗн ертӳҫи. Тата эп халь каласа паратӑп проектсем ҫинчен, ҫав проектсен авторӗ. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук теҫҫӗ халӑхра. Ырӑ йӑла-йӗрке, пире парнелесе хӑварнӑ ылтӑн тупра, чӑваш ҫи-пуҫӗ, чӑваш тӗрри аваллӑхра кӑна ан юлтӑр тесен Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗ ырми-канми тӑрӑшать, тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ туса ирттерет. Юлашки ҫулсенче вӑл Чӑваш наци конгресӗн уҫӑ вулавӗсем тата ҫавӑн пекех мухтавлӑ Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ҫыннисем проектсене тӗпе хурса ӗҫлет. Ҫак шӑпах паян ӗнтӗ питӗ пуян, илемлӗ уява пухӑннӑ эпир. Виҫҫӗмӗш фестиваль ирттеретпӗр. Унӑн ячӗ Екатерина Ефремова Ахах мерчен аваллӑхӗ. Вӑл онлайн тата офлайн форматпа ӗҫлет. Фестиваль тӗрлӗ ҫӗршывра, ют ҫӗршывсенче тата регионсенче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсене, ентешӗмӗрсене пӗрлештерчӗ. Хӑйсен ӗҫӗсене Америкӑра, Эстонире, ҫавӑн пекех Белоруссинче, тӗрлӗ регионсенче пурӑнакан чӑвашсем, Пушкӑрт, Тутарстан, Самара, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чӑвашсем Крымран та хӑйсен ӗҫӗсене тӑратрӗҫ. Тата тепӗр япала питӗ савӑнтарать пире. Чӑваш Республикинчи тӗрлӗ районсенчен кашни районтан тенӗ пекех паян тулли кӑмӑлпа ҫак хаваслӑ уява килсе ҫитрӗҫ. Ӑстаҫӑсем анатри, тури, анат енчи чӑвашсен ҫи-пуҫӗсемпе тата тулайри ҫи-пуҫӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех чӑваш тӗррин, чӑваш ҫи-пуҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсем ҫинчен, чӑваш ҫи-пуҫӗн кашни пайӗпе паллаштараҫҫӗ. Эпир пӗчӗк ӗҫ тӑватпӑр пулсан та питӗ пархатарлӑ ӗҫ тӑватпӑр. Фестивалӗн пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк, питӗ анлӑ. Вӑл чӑваш тӗррин ҫи-пуҫне, чӑваш тӗррин тӗррине, ҫи-пуҫне анлӑн уҫса парать. Унӑн тӗп тӗллевӗ мӗнле янравлӑ. Чӑваш халӑхӗн чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине, ҫи-пуҫне, тӗррине уҫса, чӗртсе тӑратасси, малалла аталантарасси тата ҫак ӗҫе мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксене явӑҫтарасси. Фестиваль, паллах, вӑл ҫамрӑк ӑруна тӑван культура патне туртма пулӑшать, туртӑнма пулӑшать, ҫавӑн пекех ӑстасен пӗлӗвне анлӑн сарать. Ҫакӑн пек фестивальсем ирттерни пирӗншӗн вӑл питӗ чыс та, сумлӑ та. Эпир питӗ хавас ирттерме, мӗншӗн тесен ҫакӑн пек мероприятисем вӗсем халӑхсем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетеҫҫӗ, тӑван культура шайне ҫӳле ҫӗклеҫҫӗ. Вера Архипова, председатель Комитета по культуре Чувашского национального конгресса. Сегодня удивительный и радостный день. День народного творчества, день чувашского национального костюма и чувашской вышивки. Сегодня мы проводим третий международный фестиваль «Звенящая россыпь веков», посвященный Екатерине Ефремовой. Мы все знаем, сегодня в этом году объявлен годом выдающихся земляков, и поэтому фестиваль мы посвящаем народному мастеру, вышивальщице чувашской Екатерине Ефремовой. Фестиваль собрал из регионов, из Чувашской республики и также участников из ближнего и дальнего зарубежья. Статус международного он получил благодаря участникам Америки, Эстонии, Белоруссии. Также были представлены работы из республик Башкортостан, Татарстан, Крыма и также Ульяновской и Самарской областей. Программа, программа фестиваля очень искромёртная, яркая, насыщенная. Сегодня здесь организованы выставки по чувашскому национальному костюму, по чувашской выставке, вышивке и также мастер-классы. Демонстрироваться будут коллекции авторские Ульяновской области, Республики Башкортостан и Чувашской республики. И также будут представлены образцы средненизовых, низовых и верховых чувашей. Звенящая россыпь веков – это один из масштабных, ярких национальных праздников. Эпӗ чӑваш халӑх артисчӗ Елена Шурту. Мӗн каласа парасшӑн? Пушкӑрт ҫӗршывӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ӗлӗк-авал аннесем эпӗ пӗчӗккӗ чухне ӳснӗ чухне пирӗн ҫав сурпан вӗҫӗсем питӗ нумайччӗ. Арчара аннене уҫса пӑхаттӑмччӗ. Паллах, вӗсене ӑнланман ун чухне. Мӗн валли кирлӗ пулнӑ вӗсем? Аннен чӑвашла кӗпесем, кукамайӑн нумайччӗ питӗ. Эпӗ вӗсене, вӗсем тухса кайсан ӗҫе тыта-тыта кӑлараттӑмччӗ те мӗн пӗр сак ҫине хурса пӗтӗм пӑхса тухаттӑмччӗ, мӗнле тӗлӗнеттӗмччӗ, мӗнле хитре тумсем тесе. Вӗсене уявсенче кӑна тӑхӑнатчӗҫ атте-аннесем. Ҫавӑнпа та, паллах, вӗсене сыхласа хӑварма тӑрӑшмалла пулнӑ. Хальхи пулсан тепӗн те нумай япалана ӑнланман ача пулнӑ тесе шутлап. Паян та каяп та Пушкӑрт ҫӗршывне. Нумай районсенче ҫӳреп, ялсем тӑрӑх ҫӳрен чухне гастроле кайсан нумай районсенче тӗлӗнсе ҫӳреп, сыхласа хӑварнӑ ҫынсем пур. Питӗ хитре пушкӑрт чӑвашӗсен халӑх тумӗсем, питӗ чӑваш тумӗсем, питӗ хитре. Тӗррисем, кунтисем пек мар. Вот пӑхап та мӗнле упраса хӑварма пултарнӑ. Паллах ӗнтӗ, чӑвашсен упраса хӑвармалла тума, юрӑсене тата сӑмахлӑха вара чӑваш пурӑнать, чӑваш пӗтмест, чӑваш халӑхӗ сумлӑ та вӑйлӑ халӑх. Инна Ивановна Лисина. Эпӗ халӗ Элкел районӗнче Сиктӗрме ялӗнче ӗҫлетӗп. Иван Иванович Казанков палан ун ҫумӗ пулса тата пирӗн архитектурно-этнографический туристический комплекс Ҫӗнӗ Сӑвар, Новый Сувар ертсе пыратпӑр. Эпир ӗнтӗ унта уяв ирттертӗмӗр кӑҫал. Ҫавӑнтан вара кашни кунах ӗҫе малалла пырать. Крепость городище туса пӗтерсе эпир унта туристсене любой вӑхӑтра йышӑнмашкӑн тесе условисене хатӗрлетпӗр, майне хатӗрлетпӗр. Ҫавӑнпалан та пуҫларӑмӑр хатӗрленмешкӗн тепӗр ҫулхи уява. Саккӑрмӗш июльте пулать вӑл. Унтан ӗнтӗ пӗтӗм Чӑваш Енне те, ытти тӗнчери чӑвашсене те тӑрӑшатпӑр чӗнмешкӗн тесе, ушкӑнне килмешкӗн тесе. Ҫавӑнпалан та ҫӗнӗ зданисем тӑватпӑр, ҫӗнӗ майӗпелен хатӗрлетпӗр те тепӗр ҫул тӗл пулса татах та ҫӗнӗлле сирӗнпелен уява ирттересшӗн. Мы ждем вас на следующий год, 8 июля, в селе Сиктерме Алькеевского района Республики Татарстан на наш традиционный ежегодный уяв. Пуҫлатпӑр ӗмӗрне, таван та Чӑваш наци конгресӗ пуҫарса янипе эпир паян чӑваш тумӗн уявне ирттеретпӗр. Третий международный фестиваль национального костюма «Ахах мерчен аваллӑхӗ». Звенящая россыпь веков тесе ят патӑмӑр ҫак уява. Эпир ӑна мӗн тума ирттеретпӗр-ха ҫакӑн пек уявсене? Хамӑрӑн йӑла-йӗркесене упраса хӑварас тесе, вӗсене халӑх асӗнче хӑварас тесе ҫак уява йӗркелетпӗр тенӗ эпир. Анатри чӑвашсен тумӗсене кӑтартса паратпӑр, вӗсем ҫинчен каласа паратпӑр, анат енчи тумсене кӑтартса паратпӑр, каласа паратпӑр. Унтан тури турисен тумӗсемпе савӑнса, вӗсене хисеплесе эпир ҫакӑн пек сӑмахсем калатпӑр, ҫакӑн пек сӑмахсем калатпӑр. Тури чӑвашӗсен тумӗсем ҫав тери хитре, илӗртӳллӗ, хуратӑраллӑ, ҫӑпаталлӑ тумсене эпир паян пурте килӗштерсе сӑнаса пӑхса тӑратпӑр. Паянхи уявӑн тӗп тӗллевӗ вӑл паянхи йӑла-йӗркесемпе ҫыхӑннӑ тумсен куравне йӗркелесси. Ҫав куравсем вӑхӑтӗнче эпир Татьяна Серебряковӑн тумне кӑтартса парасшӑн. Вӑл Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ. Зинаида Воровӑн тумне кӑтартса парасшӑн, Любовь Васюковӑн тумне кӑтартса парасшӑн. Унсӑр пуҫне пирӗн патӑрта фольклор коллективсем. Сегодня мы проводим третий международный фестиваль национального костюма «Звенящая россыпь веков». Цель этого мероприятия – сохранить и развивать нашу национальную традиционную культуру. Мы сегодня покажем и костюмы низовых чувашей, и костюмы средненизовых чувашей, костюмы верховых чувашей мы показываем. А вы знаете, изобилие костюмов сегодня всех позволяет думать о том, что наш национальный костюм, он никогда не уходит в прошлый. Наш национальный костюм – одно из самых ярких проявлений культуры. Он способен рассказать всему миру о вековых традициях, быте и истории народа. Не зря народный поэт Чуваши Порфирий Афанасьев писал «Сияют радужно веками узор чувашский и наряд, неугасимыми лучами на всю вселенную горят». Чугаров Виктор Александрович. Паян мӗнле сӑлтавпа кунта лекрӗн Эпӗ паян кунта сан ӳкерчӗксем тӑватӑп. Сан ӳкерчӗксем мана Зинаида Воронова хушнӑ кунта килме. Анчах эпӗ халь тата еще чӑн чӑваш фильм ӳкеретӗп. Видео кадр фрагментсем валли. Менш тесен кунта питӗ паян нумай ҫынсем, нумай чӑваш ҫынсем, нумай хамах ҫынсем пухӑннӑ. Ҫавӑнпа эпӗ вӗсене фильма кӗртесшӗн. Менш тесен вӗсем чӑваш тумӗпе. Сегодня я здесь на этом мероприятии как фотограф. Меня пригласила Зинаида Воровна. Но еще я и параллельно снимаю фильм «Чон Чуваш». Сегодня здесь много наших хамарщинзым, наших людей, которые в чувашской одежде национальной. Поэтому это очень хорошие кадры для моего кино. Павлова Любовь Аркадьевна, Америкӑри чӑвашсен пӗрлешӗвӗн пайташӗ. Паян килте мӗнле хура туятӑр? Ой, питӗ лайӑх. Эп, честно говоря, тӗрӗссипе каласан, кӗтменччӗ ҫакӑн пек питӗ чаплӑ пуласса. Мӗн чухлӗ халӑх чӑваш халӑхӗ хитре тумсемпеле. Вот. Америкӑри вара ҫемӗт чӑвашсем ҫӳренӗ ҫапла вара. Унта та эпир пухӑнсассӑн яланах чӑваш кӗписем тӑхӑнса, ташласа, юрласа. Эпир видеосем, фотосем ярса паратпӑр конгресса хамӑр мӗнле савӑннине пуҫтарӑнса чӑвашсем. Вара хӑш хулара эсир пурӑнатӑр? Мӗнле штатра? Луизиана, Новый Орлеан. Унта пирӗн Флоридӑран питӗ нумай, Майаминчен, вот Нью-Йоркран пӗтӗм чаплӑ ҫынсем Валентина Егорова, олимпийский чемпионка, чемпионка мира, тӗнче чемпионки Надежда Сандркина, вӑл пирӗн ассоциаци президенчӗ. Вот халӗ вӗсенчен пуринче те пӗтӗм чӑвашран илсе килтӗм питӗ-питӗ пысӑк салам пӗтӗм чӑваш халӑхне. Эпир унта нихҫан та манмастпӑр. Вот пӗтӗм чӑвашсем пӗрмаях пуҫтарӑнса, кӗпесем тӑхӑнса, вот мӗнле каламалла, чӑваш ялавне яланах пӗрле илсе ҫӳресе, пур ҫӗрте те. Маттур. Тӑрӑшатпӑр. Хамӑрӑн чӑваш чӗлхине манмастпӑр ниҫта та. Кӗтнӗ хӑнаран хакли ҫук. Пуҫ тайса, сума суса кӗтсе илетпӗр сире. Хватит там не репетицию. Извините. О. Нормально, да? Я уберу тогда? Не, не жаль, да? Ну, на всякий пожарный. Потом прибежит еще. Что, надо в кресло, вот это кресло убрать отсюда, чтобы вам ходить. Да? Конечно. Полтора года там чуть не умер. Сидел. Там ничего не слышал. Нет, там за 2 месяцев чего что? Деньги? Это же, Ой, это же билет. Ну что, постоянно помнится. Со всем вином материале работает, ищет свою нить истины заслуженный художник РСФСР Екатерина Иосифовна Ефремова. Как-то академик Кончаловский сказал ей, «Какая вы счастливая! С помощью простых загогулин умеете приносить людям радость». Узоры чудесной народной чувашской вышивки стали волшебным ключом, который помогает художнице открывать человеческие сердца навстречу красоте. Более 30 лет жизни отдано Екатериной Иосифовной поиску и сохранению народных национальных узоров и полузабытых швов. Узор – это память сердца народа, говорит художница, глубинный пласт истории народной красоты. Слушайтесь только в названии старинных швов. Чӗкеҫ хӳри, ласточкин хвост, Ҫерҫи ури, воробьиные лапки, Кӑвакарчӑн куҫӗ, голубиный глаз, Ухмах тӗрӗ, мудреный шов. Задача, которую ставила перед собой Ефремова, не только сохранить старое, но и пойти дальше, развить традицию чувашской национальной вышивки. Ей и ее ученицам это удалось. Скатерти, полотенца и другие изделия, выполненные по их узорам, получили признание на выставках многих стран мира. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ куракансем! Пӗтӗм Чӑваш Республикинчен тата республика тулашӗнчен килнӗ хӑнасем! Эпир сире паян пӗтӗм тӗнчери чӑваш наци тумӗн Ахах-мерчен аваллӑхӗ виҫҫӗмӗш фестивалӗнче курма питӗ хавас. Екатерина Ефремова ячӗпе иртекен фестивалӗн тӗп тӗллевӗ чӑваш ҫи-пуҫне ытларах тупса палӑртасси, халӑхӑн иксӗлми йӑли-йӗркине ҫухатмасӑр малалла аталантарасси. Ҫавӑн пекех асаннесемпе кукамайсен пехилӗпе упранса юлнӑ капӑрлӑхсене ятарлӑ куравсенче кӑтартса халӑх патне ҫитересси. Фестиваль Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗн аваллӑха упраса малашлӑха ӗненсе тата Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ҫыннисем проектсене тӗпе хурса иртет. Проектсен авторӗ культура комитечӗн ертӳҫи Вера Архипова. Фестиваль проекчӗн авторӗ, халӑх маҫтӑрӗ, Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗн пайташӗ, Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи халӑх ӑстисен ассоциацийӗн ертӳҫи Зинаида Ивановна Воронова. Паянхи уява хӑнасем республикӑри районсемпе хуласенчен йышлӑн пухӑннӑ. Республика тулашӗнчен те хӑнасем пур. Ентешсем хӑйсен тумтирӗн уйрӑмлӑхӗпе паллаштарӗҫ. Мӗншӗн тесен пире пурне те пӗр пуянлӑх пӗрлештерет, хитре тӗрӗ тата укҫа-тенкӗрен тунӑ капӑрлӑх. Шӳлкеме, хӗрес ҫакки, ҫуха, тевет, масмак тата ытти ҫи-пуҫ пайӗсене халӗ сахал ҫын пӗлет. Вӗсемпе тӗрӗс усӑ курмашкӑн та пурте пултараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа чӑваш тумӗ нумай ҫыншӑн культура асамлӑхӗ пулса тӑчӗ. Вунсаккӑрмӗш ӗмӗрти кӗмӗл укҫаран тунӑ ҫак хушпусемпе ампаҫӑккисем чӑвашсен ӗмӗртен ӗмӗре пынӑ ӑс-хакӑл пуянлӑхне упраҫҫӗ. Ҫемьесем вара вӗсене ӑруран ӑрӑва, сыпӑкран сыпӑка парса пыраҫҫӗ. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем! Пирӗн уява хисеплӗ хӑнасем те килсе ҫитрӗҫ. Вӗсемпе вӗсене сцена ҫине чӗнер. Клементий Валерий Леонидович, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ. Вязов Павел Николаевич, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ. Воронова Зинаида Ивановна, халӑх маҫтӑрӗ, Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи халӑх ӑстисен ассоциацийӗн ертӳҫи. Архипова Вера Севастьяновна, Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗн ертӳҫи. Ырӑ кун хисеплӗ тӑвансем, ентешсем, килнӗ хӑнасем. Чӑнах та, ҫакӑн пек керменте ҫавӑн чухлӗ чӑваш тумӗ, пирӗн пултаруллӑ районсем, регионсем, Чӑваш наци конгресс пайташӗсем паянхи кун ҫакӑн пек уяв туса пани халӑха валли кирлӗ япала туни, паллах, вӑл питӗ пултаруллӑ. питӗ сумлӑ япала. Паянхи кун шутлатӑп питӗ кирлӗ ҫакӑн пек фестивальсем, уявсем. Культура комитетне калас пулсан ӗнтӗ ҫак уяв вӑл пирӗн фестиваль виҫҫӗмӗш хут иртет. Чӑнах та тӗрлӗ шухӑшсем пур. Паян ҫак залра пулнӑ май куратӑп, эсир мӗнле маттуррине Мӗнле пултаруллине чӑнах та ӳркенмесӗр, вӑхӑта шеллемесӗр, сывлӑха шеллемесӗр эсир паян пӗрле Чӑваш наци конгресӗпе. Эпир шутлатпӑр ҫакӑн пек пысӑк уявсене малалла керменсенче кӑна мар, районсенче, урӑх регионсене тухса тата сумлӑн ирттерме пултаратпӑр. Эпир калатпӑр пулсан, Чӑваш наци конгресӗ пуян регионсемпе, районсемпе пуян тесе калатпӑр пулсан, пирӗн унта та ҫитсе хамӑрӑн илемлӗхе кӑтартас пулать паллах ӗнтӗ. Ҫакӑн пек шухӑшсем те пур. Тепӗр ҫул ҫак фестивале эпир Сиктерме Хусанкаева ялне, Сиктерме ялне кайса, паллах, пӗтӗм регионсем пухӑнса, районсем пухӑнса питӗ сумлӑн ирттерме пултаратпӑр тесе шантарас килет сире. Тепӗр ҫул Чӑваш наци конгресӗ ӗҫ планӗсене ҫак Сиктермери пирӗн наци конгресӗ пайташӗсемпе Иван Иванович Казанковпа пӗрле калаҫса ҫакӑн пек сумлӑ уявсем тӑвасса шанас килет. Сире пурне те тав чун-чӗререн Чӑваш наци конгресӗ ячӗпе. Эсир маттур, эсир пултаруллӑ. Паянхи кун ҫакӑн пек эпир пуҫтарӑнма пултарни вӑл питӗ лайӑх, пархатарлӑ япала. Кунта куратӑп, ҫамрӑксем питӗ нумай лараҫҫӗ. Вӑл уйрӑмах пире савӑнтарать. Ҫавӑнпа та калас килет, ҫак фестивалӗн шайӗ питӗ пысӑк ҫӳлти шайра. Пуласлӑхӗ Пуласлӑхӗ паллах тата пысӑк шайра пуласса шанас килет. Тепӗр хут уявпа сире яланах пӗрле пулар. Тавтапуҫ, Валерий Леонидович. Павел Николаевич, сире сӑмах. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ ентешсем, кунта килнӗ хӑнасем. Чӑнах та пурне те сире паян ҫак фестиваль, виҫҫӗмӗш фестиваль уҫӑлнӑ ятпа пысӑк сӑмахсем каласшӑн, тав сӑмахсем каласшӑн. Тумпӑ пирӗн историне кӗрет. Пирӗн тӑвансем, чӑвашсем мӗнле пурӑннӑ малта ҫулсенче, эпир вӗсене курса тӑратпӑр ҫак тум ҫинче. Кашни тум ҫинче ӳкерчӗк вӑл пурнӑҫ шайне кӑтартса парать. Мӗнле тумпа ҫӳретпӗр, ҫавӑн пек эпир чӑвашсем хамӑр культурӑна та малалла тӑсатпӑр. Мӗншӗн тесен ҫакӑнта пухӑннӑ ҫынсем пурте ӑнланаҫҫӗ культурӑна малалла мӗнле тӑсмалла, хитрелетмелле, пурне те савӑнтармалла тесе. Ҫакӑнта пурнисене пуҫтарнисем пурне те тепӗр хут пысӑк сӑмахсем тав сире пурне те. Пӗрле пулсан эпир ҫакӑн пек культура мероприятисем малалла та лайӑх туса ирттеретпӗр. Тавтапуҫ. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук теҫҫӗ халӑхра. Чӑннипех те эпир ҫакӑнта паян пухӑннӑ юлташӑмӑрсем, ентешӗмӗрсем, йӑхташӑмӑрсем ырӑ йӑла-йӗркене, пире несӗлсем парнелесе хӑварнӑ ылтӑн тупрана чӑваш ҫимӗҫне, чӑваш тӗррине упраса хӑварас тесе, ӑна аталантарас тесе пухӑннӑ. Сирӗн умӑрта эпир, ӑстаҫӑсем, ентешӗмӗрсем, йӑхташӑмӑрсем пуҫ таятпӑр. Такӑр пултӑр ахах-мерчен аваллӑхӗн фестивалӗн ҫулӗ. Мӗн каламалла, чӑваш тӗрри, чӑваш ҫи-пуҫӗ пин-пин ахах та ӗнчӗ пек. Ытарайми ҫиҫет яр-уҫҫӑн, хӗмне сапать вӑл тӗнчипех. Тавтапуҫ сире ырӑ сӑмахсемшӗн. Тавах пурне те тепӗр хут манӑн тав сӑмахӗ калас килет. Пирӗн культура комитетне Зинаида Ивановна сире, Вера Севастьяновна, Нина Васильевна кунта ҫӳрет тата тата ыттисене те. Кунта паллаштарас килет каларӑм кӑна. Инна Ивановнӑпа Эдуард Бахмисов лараҫҫӗ. Вӗсем килнӗ Сиктермерен кунта Алӑ ҫупса тав тӑвар, малалла пӗрле ӗҫлесе шантаратпӑр. Тавах. Тавтапуҫ сире ырӑ сӑмахсемшӗн. Халӗ залра вырӑнсем йышӑнма сӗнетпӗр. Мӗнле илемлӗ те капӑр чӑваш тумӗ. Чӑваш тумӗ халӑх пуянлӑхӗ тесе ахальтен каламан пуль. Чӑвашсен тумтирӗ тата ӑна илемлетес ӑсталӑх этнографи тӗлӗшӗнчен виҫӗ ушкӑна пайланать. Анатри, анат енчи тури чӑвашсен тумӗсем питӗ илемлӗ, анчах та пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Хисеплӗ куракансем, халӗ сире валли ыйту. Хӑш енчи чӑвашсен сурпанӗсем чи вӑрӑмми пулнӑ? Анатри. Тӗрӗс. Анатри чӑвашсен. Сцена ҫине анатри чӑвашсен авалхи тумсене упраса хӑварнӑ Йӗпреҫ, Канаш, Тӑвай, Патӑрьел, Елчӗк, Шӑмӑршӑ, Каҫал районӗсенчен килнӗ хӑнасене чӗнетпӗр. Вӗсене хӑйсен тумӗсемпе паллаштарма ыйтатпӑр. Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи халӑх ӑстисен ертӳҫине Зинаида Воронована анатри чӑвашсен тумӗ ҫинчен каласа пама ыйтатпӑр. Тархасшӑн, Зинаида Ивановна. Стойка микрофон. Ӗлӗк авал вӑл шурӑ пиртен пулнӑ ҫак пирӗн тум. Халь ӗнтӗ вара хальхи вӑхӑтсене шута илсе эпир ҫак тумсене улача тесе калатпӑр. Ҫав пиртен, ҫав пирпе эпир вӗсене куллен кӑтартса ӑнлантарса пыратпӑр. Тумсем ҫинчен каласа парас пулсан мӗн каламалла? Паянхи чӑваш питӗ илемлӗ. Кӗмӗл мунчапа, кӗмӗл Его можно снять со стойки. Кӗмӗл тумлӑ ҫар тенӗ ӗлӗк. Кӗмӗл тумлӑ пӑхӑр-халӗ улача кӗпепе. Чӗре йӑлтӑр-йӑлтӑр ялтӑртатса кӑна пин те 802-мӗш ҫулсенче ҫӗлесе лартнӑ ҫакӑн пек тетмӗн тенкӗсем. Унтан мӑй ҫакки пӑхӑр-халӗ. Унӑн пуҫӗ ҫинчи хушпӑвӗ тата ҫакӑн пек хыҫалти хыҫалти пайне шута илсе вара ҫавна калас килет. Ку тумӑн унччен те, паянхи кун та малашлӑхӗ пур-ха. Хальхи вӑхӑтра шута илсе эпир ҫакӑн пек эстрада юрӑҫӗсем валли ҫакӑн пек тумсем хатӗрлетпӗр. Пӑхӑр, тум ҫинче эпир хальхи вӑхӑтра ҫуха тетпӗр, ҫуха, унтан вара шурӑ тухья. Тепӗр енчен илсен ҫак тум пекех кӗмӗл тумлӑ теветлӗ, мӑйҫакиллӗ, хушпуллӑ хӗрарӑм саркаланса тӑрать. Мӗн каламалла? Паянхи кун эпир ҫакӑн пек ӗҫсене шкулта, ача сачӗсенче пӑхӑр-халӗ мӗн чухлӗ ача килнӗ паян пирӗн пата. Ҫак ачасем ҫинчи тумсем вӗсем пирӗн пуласлӑха пӗлтереҫҫӗ-ҫке-ха. Ҫавӑн пек вӗт. Ҫавӑнпа та эпир шкулсене ҫӳресе шкулти ачасене кӑтартса ҫакӑн пек пысӑк пӗлтерӗшлӗ уяв туса паратпӑр вӗсене. Халь вара ача хамӑрӑн килте упраннӑ арчасене уҫатпӑр та эпир унти капӑрлӑхсене курса савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Вара ҫавна калас килет. Апла пурӗ, апла пирӗн пуянлӑх пур-ха, пирӗн малашлӑх пур-ха. Тавтапуҫ, Зинаида Ивановна. Вперед, товарищи! халӑх фольклор ушкӑнӗ пулчӗ. Ертсе пыраканӗ Владимир Павлов. Хытнӑ алӑ ҫупӑр-ха вӗсене. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш академи драма театрӗнче пӗрремӗш хут 2007 ҫулта ирттернӗ Чӑваш тумӗ уявӗн сценари авторӗ, режиссерӗ, чӑваш халӑх поэчӗ Светлана Асамат. Кӗтсе илӗ тархасшӑн. Тавтапуҫ. Чӑваш тӗрри кӗсле кӗвви, чӑваш тӗрри кун-ҫул тӗвви, чӗре юрри тӗрре кӗрет, Тӗрре курсан юрлас килет. Пӑхатӑп та сирӗн ҫине ҫав тери савӑнатӑп. Пӗрремӗш чӑваш тумӗ, халӑх мулӗ. Уяв иртнӗ хыҫҫӑн 15 ҫул иртсе кайрӗ. Чӑннипех те ҫулран ҫул аталанса пырать. Ҫак уява килекенсем ҫулран ҫул пуянрах та пуянрах палӑртаҫҫӗ ҫакӑ хамӑр пултарулӑха, чӗрӗ тӗрлес пултарулӑха. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫакӑ уява йӗркелекенсене те, хутшӑнакансене те чунтан-вартан тав тӑватӑп, саламлатӑп. Светлана Асамат ҫырнӑ Чӑваш тумӗ халӑх мулӗ тӑхӑр сӑвӑ ярӑмӗ поэмӑн пӗр сыпӑкне Чӑваш халӑх артистки, Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗн пайташӗ Елена Шурту вулать. Чӑваш тумӗ халӑх мулӗ. Чӑваш тумӗ халӑх сумӗ. Чӑваш тумӗ уявра ҫавӑрар-ха кӑмӑла. Чӑвашсен маттур хӗр пӗрчисем тӗрӗ тӗрлесе чунне йӑпатнӑ. Тар тӑкса пуҫтарнӑ пурлӑхне шӳлкеми тухйи ҫинче кӑтартнӑ. Сӗмсӗм авал ҫут тӗнчере ҫӗнекенсем, хӗрарӑмсем кӗмӗл нухратлӑ ҫи-пуҫне тӗрлӗ уявсенче тумланнӑ. Тапӑртатса ташланӑ чух чӑнкӑр та чанкӑр саслӑ тум тӗлӗнмелле хитре янранӑ. Йӑлтӑр та ялтӑр кӗмӗл тум пурне те хӑй ҫине пӑхтарнӑ. Тӗлӗнтермӗш ҫи-пуҫа тӗпе илсе, тимлесе те тӗплӗн вӗренсе авалхи ӑсталӑха пухасчӗ, авалхи тума сума суса паянхи тума сапӑрлатасчӗ. Мухтанма та виҫине пӗлсе, мухтанмалӑх пуршӑн савӑнасчӗ. Тытӑна уҫӑпатпӑр. Тавах сире, Ирина Владимировна, тавах сире, Светлана Васильевна. Каларӑмӑр ӗнтӗ, чӑвашсен тумтирӗ этнографи тӗлӗшӗнчен уйрӑлса тӑрать. Акӑ, сӑмахран, хултӑрмач хӑю эрешӗ анат енчи чӑвашсен ҫеҫ хулпуҫҫийӗ ҫинче тӗл пулать. Апла вӑл енчи тумсемпе паллашар. Сцена ҫине анат енчи чӑвашсен авалхи тумсене упраса хӑварнӑ Ҫӗрпӳ, Трак ен, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Вӑрмар, Вӑрнар, Шупашкар районӗсенчен килнӗ хӑнасене чӗнетпӗр. Вӗсене хӑйсен тумӗсемпе паллаштарма ыйтатпӑр. енчи чӑвашсен тумӗпе пире Ираида Филимонова, Чӑваш наци конгресӗн Ҫӗрпӳ районӗн вырӑнти уйрӑмӗн ертӳҫи тата Елизавета Михайлова, Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке шкулӗн чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенӗ паллаштарӗҫ. Ырӑ кун пултӑр хаклӑ тӑванӑмӑрсем, аякран, ҫывӑхран пуҫтарӑннисем, чӑваш тӗррине юратакансем. Паян эпир сире хамӑр анат енчи чӑваш тумӗпе паллаштаратпӑр. Тӗлӗнмелле уйрӑмлӑхсем иккен унӑн. Акӑ сирӗн умӑрта чипер те маттур чӑваш хӗрарӑмӗ. Чи пӗрремӗш унӑн пуҫӗнчи сурпанне пӑхатпӑр. Кирек мӗнле хӗрарӑм та ирхине ирех тул ҫутӑлсан вӑл кайӑк сассипе вӑраннӑ, пуҫне сурпан ҫыхнӑ, сурпан ҫыхман пулсан ӑна ҫара ҫынпа танлаштарнӑ. Акӑ сирӗн умӑрта тӗлӗнмелле пултаруллӑ, сурпанлӑ, кӗмӗл нухрат пала тунӑ хушпу. Ку хушпӑва 1789 ҫулта тунӑ. Вӑл ламран лама куҫса паянхи куна ҫитнӗ. Ӑна эпир куҫ шӑрҫи пек усраса, упраса асанне арчинче упратпӑр. Ӑна эпир ҫакӑн пек пысӑк уявсенче кӑна тӑхӑнса сирӗн умма илсе тухса сире кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех анат енчи чӑвашсем шурӑ кӗпе, пир кӗпе тӑхӑннӑ. Акӑ пӑхӑр, тӗлӗнмелле хитре, таса ку кӗписем те пирӗн ламран лама куҫнӑ кӗпесем. Пӑхӑр вӗсем ҫине мӗн таранччен таса та чипер вӗсем. Ҫакӑн пек апла пулсассӑн пирӗн асанне кукамайсем ӑна ҫакӑн пуянлӑха упраса хӑварса пирӗн патне ҫитерме тӑрӑшнӑ. Эпир те пулас ӑру валли ӑна упраса вӗсем те ҫак тум ҫинчен пӗлсе ӳсчӗр тесе тӑрӑшатпӑр. Кӑна ҫак хушпӑва паянхи кун нихӑш музейра та курма ҫук пек туйӑнать. Анчах та эпир ӑна ҫав тери куҫ шӑрҫи пек укҫа та паха мар, ҫак хушпу вара тӗлӗнмелле хӑйӗн пуян историйӗ. Пӗлес килсен пирӗн тӑрӑха ҫитсе курӑр, хаваспах сире паллаштаратпӑр. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ чӑвашсен кунне-ҫулне. Кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен кунне-ҫулне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр, пирӗн шухӑшӑмпала эпир пулнӑ, пур пулатпӑр. Тавтапуҫ сире, Ираида Николаевна. мар, Ҫӗрӗк масар ай килес мар. Килне урса ай каяс мар, Ҫӗрӗк масар ай килес мар. Мачо аяслыбыз, мачо аяслыбыз. Парлашасар сухалас мар, пӗччен тӑрса аякас мар. Парлашасар сухалас мар, пӗччен тӑрса аякас мар. Мачо аяслыбыз, мачо аяслыбыз. Лаши быдар, ай сухара, кики быдар, ай юнашар. Лаши быдар, ай сухара, кики быдар, ай юнашар. Мачо ыраш босы, мачо ыраш босы. Ашкирере, ай хумханать, кишке ҫитсен ай юсанать. Ашкирере, ай хумханать, кишке ҫитсен ай юсанать. Мачо ыраш босы, мачо ыраш босы. Аштынмазар, ай пырас мар, авӑсмасӑр авӑртас мар. Авӑсмасӑр, ай пырас мар, авӑсмасӑр авӑртас мар. Ен халӑх фольклор ансамблӗ пулчӗ. Ертӳҫи Николай Никоноров. Алӑ ҫупатпӑр! Хура тӑла, сӑран атӑ, пиртен алӑпа ҫӗлесе тунӑ шупӑрпа аркӑ, тури чӑвашсен тумӗсен пайӗсем. Аппа пулсан ҫывӑхрах паллашар. Сцена ҫине Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне, Муркаш, Элӗк, Ҫӗмӗрле районӗсенчен килнӗ хӑнасене чӗнетпӗр. Вӗсене хӑйсен тумӗсемпе паллаштарма ыйтатпӑр. Сирӗн умӑрта Телей халӑх фольклор ушкӑнӗ пулчӗ. Ертсе пыраканӗ Наталья Арсентьева. Тури чӑвашсен тумӗпе пире Зинаида Михайлова, Чӑваш наци конгресӗн Трак ен вырӑнти уйрӑмӗн ертӳҫи паллаштарӗ. Тархасшӑн, Зинаида Петровна. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем. Паян кунӗ чӑннипех те тӗлӗнмелле ырӑ. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш ҫӗрӗн кашни кӗтесӗнчен паян кунта кӗмӗл тумлӑ, илемлӗ тӗрӗллӗ кӗпеллӗ саппунлӑ, пуян чун-чӗреллӗ, уҫӑ кӑмӑллӑ, хавас юрӑллӑ ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Тӗлӗнмелле чаплӑ уяв паян. Аваллӑх пуянлӑхӗн уявӗ. Паян эпир чӑннипех те аваллӑх тӗнчинче сирӗнпе. Эпир паян асатте-асаннесен ҫи-пуҫне тӑхӑннӑ. Вӗсем хӑйсене мӗнле туйнӑ-ши? Пирӗн пекех хаваслӑ туйнӑ пулсассӑн питӗ лайӑх. Паллах, каласа кӑтартрӗҫ анатри чӑвашсем, ана инчи чӑвашсем мӗнле ҫи-пуҫ тӑхӑннине. Тури чӑвашсем те тӗлӗнмелле капӑр тӑхӑннӑ. Хӗрарӑмсем шурӑ кӗпе ҫӗленӗ, тӗрлесе илемлетнӗ. Кӗписене вара сарлака тунӑ. Мӗншӗн тесессӗн. Ӗҫленӗ чух, тӗрлӗ хусканусем тунӑ чух вӑл кансӗрлемелле мар пулнӑ. Тата кӗпе ҫинчен саппун е чӗрҫетке ҫыхнӑ. Вӗсене те вӗтӗ тӗрӗсемпе илемлетнӗ. Пуҫа вара масмак тӑхӑннӑ тата сурпан сырнӑ. Анчах та сӗм авалах сурпанне мӑйран анчах, мӑя анчах хупланӑ. Масмакне вара пуҫ ҫийӗн янӑ. Ҫак пуҫ ҫийӗн янӑ масмак асамат кӗперӗ пек курӑннӑ. Мӗншӗн тесессӗн ӑна сарӑ, хӗрлӗ сарӑ, хӗрлӗ, симӗс, хура тӗссемпе илемлетнӗ. Хушпу вӗсем уявсенче ҫеҫ тӑхӑннӑ, ытти чухне тутӑр, сурпан, масмак. Тата уявсенче ама, шӳлкеме ҫакнӑ. Вӗсен капӑрлӑхӗ шутне хӑлха ҫакки те, ҫӗрӗ те, сулӑ та кӗрет. Капӑрлӑхӗ пысӑк вӗсен. Хӗрачасем вара масмак, сурпан, сырман, тӑхӑнман. Мӗншӗн тесессӗн вӗсен ансатрах пулнӑ пуҫҫа тӑхӑнмалли. Вӗсем тухья тӑхӑннӑ. Анчах та анатри, анатри чӑвашсемпе танлаштарсассӑн тури чӑвашсен тухйи вӑл лаптак тӑрӑллӑ пулнӑ. Анатрисен вара шӗвӗр тӑрӑллӑ. Ҫакӑ вӑл пысӑк уйрӑмлӑх. Тата хӗрарӑмсем кӗпе тӑхӑнсассӑн, кӗпи вӑрӑмрах пулсассӑн чи малтан вӗсем пӗр пиҫиххи ҫыхнӑ. Кӗпи вӑрӑмрах пулсан тавӑрса хунӑ та тепӗр пиҫиххи ҫыхнӑ. Унтан саппунне чӗрҫитти ҫыхнӑ та унтан тепӗр пиҫиххи ҫыхнӑ. Ку вӑл тури чӑвашсен тӗлӗнмелле енӗ. Анатрисем пӗр пиҫиххипе анчах усӑ курнӑ пулсан тури чӑвашсем виҫҫӗ таран ҫыхнӑ. Тата арҫынсем шурӑ кӗпепе ҫӳренӗ. Вӗсен кӗпи чӗркуҫҫи таранах пулнӑ. Ҫакӑнта питӗ тӗлӗнмелле кӑмӑллӑ, ырӑ чунлӑ мучи пур. Тархасшӑн тухӑр-ха кунта. Чӑн-чӑн чӑваш ҫынни тӗлӗнсе каймалла. Унӑн кӗпи чӑнах та чӗркуҫҫи таран. Тата ҫӑпатапа ҫӳренӗ чӑваш арҫынни. Пиҫиххи ҫыхнӑ. Тӑли, паллах, тен, шуррине те, анчах та тепӗр уйрӑмлӑх вӑл тури чӑвашсен хура тӑлапа ҫӑпата сырнӑ. Вӑт тӗлӗнмелле. Ҫакӑнта пурне те куратӑр эсир. Пурне те кӑлармасассӑн та пурте вӗсем тӗлӗнмелле ырӑ, кӑмӑллӑ тата тӗлӗнмелле капӑр ҫи-пуҫлӑ. Паян эпир чӑнах та тӗлӗнмеллипех савӑнатпӑр, тӗлӗнетпӗр. Чӑвашсем тата кӑштах ҫанталӑк сулхӑнлатсассӑн шупӑр шурӑ шупӑр тӑхӑннӑ е хура сӑхман тӑхӑннӑ. Ку вӑл тӗрлӗ-ҫурлӑ ҫӳремелли тумтир пулнӑ. Хӗлле вара вӗсем кӗрӗк тӑхӑннӑ. Хӗрарӑмсем пилӗк пӗрмеллӗ кӗрӗк тӑхӑннӑ. Пӗрми мӗн чухлӗ ытларах, ҫын ҫавӑн чухлӗ пуянрах тесе шутланӑ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак пӗрмисене тума сурӑх тирӗ ытларах кайнӑ. Арҫынсен пӗрми вара виҫҫӗ ҫеҫ пулнӑ. Сивӗрех тата сивӗрех ҫанталӑкра кӗрӗк ҫинчен тӑлӑп тӑхӑннӑ. Ку ӗнтӗ лаша ҫинче ларса пыма, хӑнана ҫӳреме питӗ меллӗ пулнӑ. Урана вара ӗлӗк ӑшӑрах тӑлапа ҫӑпатах сырнӑ, анчах та майӗпен кӑҫатӑ ӑсталама пуҫланӑ. Вара тури чӑвашсем те кӑҫатӑпа ҫӳреме пултарнӑ. Пуҫа вара сивӗре ҫӗлӗк тӑхӑннӑ, ҫулла вара ялккас тӑхӑннӑ тетпӗр. Вӑл хӑйне май шлепке. Пӑхӑр-ха, тури чӑвашсен хӑйсен уйрӑмлӑхӗсем пур. Анчах та ҫи-пуҫ вӑл пурин те пӗрре тетпӗр. Тури чӑвашсем вара хӑйсен ҫи-пуҫне питӗ хисепленӗ. Мӗнле пур, ҫавӑн пек тӑхӑнма тӑрӑшнӑ. Халӗ те вӗсем паян сирӗн умра ҫав ҫи-пуҫа кӑтартрӗҫ. Тӗлӗнмелле маттур ҫынсем. Паллах, каларӑмӑр, Вӗсем тутӑрпа та ҫӳренӗ. Паян эпир ӑна куратпӑр. Тутӑрпа, хушпупа. Хушпӑва ытларах туйра тӑхӑннӑ терӗмӗр. Вара чӑваш хӗрарӑмӗн капӑрлӑхӗ, туй арӑмӗн капӑрлӑхӗ пӗр пӑт тайнӑ. Вӑл вунултӑ кило та виҫҫӗ сакӑрвуннӑ грамм. Вӑт ҫавӑн чухлӗ йӑтса ҫӳренӗ чӑваш хӗрарӑмӗ. Ку мӗне пӗлтерет? Ку вӑл чӑваш хӗрарӑмӗ тӗлӗнмелле ҫирӗп, тӗлӗнмелле маттур, тӗлӗнмелле ӗҫчен пулнине пӗлтерет. Ӗҫченлӗхӗ тата унӑн кашни капӑрлӑхӗнче, кашни кӗпинче курӑнать тӗрӗллӗ кӗпе. Шӑрҫапа илемлетнӗ капӑрлӑх тата кӗмӗлпе ярӑмланӑ хушпу, тухья, ама, ҫуха, тевет, шӳлкеме тата ытти те. Акӑ вӑл чӑваш халӑхӗн пуянлӑхӗ. Акӑ вӑл пирӗн чӑвашсен чунри ӑшран тапса тӑракан пуян чунӗ. Эпир тӗлӗнмелле ӗҫчен те, илемлӗхе курма, сӑнама, илемлӗхе хамӑр алӑпа тума пултаракан халӑх. Вӑл чӑваш халӑхӗ. Чӑваш халӑхӗн маттурлӑхӗ, унӑн аптраманлӑхӗ, унӑн ҫак илемлӗхӗ, унӑн тӗррисенчи, ҫи-пуҫӗнчи пуянлӑхӗ вӑл ӗмӗр-ӗмӗрӗпе тӑсӑлса пытӑр. Ӑна пире асатте-асаннесем яланлӑхах парса хӑварнӑ. Пирӗн вара ҫав пуянлӑха упрамалла, ӑна малалла та аталантарса пымалла. Паянхи ҫи-пуҫ та тӗлӗнмелле илемлӗ. Апла пулсассӑн асаттесем парса хӑварнине эпир ҫӗнетсе, илемлетсе, пуянлатса халӑх умне кӑларатпӑр. Ку вӑл чи кирли. Яланах ҫавӑн пек пуласчӗ. Эпир пулнӑ, пур пулатпӑр. Пурне те ӑнӑҫу, ырӑ кӑмӑл, телей, юрату яланах ҫӳл тӳпере кайӑксем вӗҫчӗр, хӗвел ҫутаттӑр. Эпир яланах тӑнӑҫ пурнӑҫпа пурӑнар. Пурне те пысӑк-пысӑк тав сире. Тавтапуҫ сире, Зинаида Петровна. хушшинче Чӑваш наци вулавӑш ҫумӗнчи Эткер фольклор ансамблӗ пулчӗ. Ертӳҫи Земфира Яковлева. Хисеплӗ туссем, эпир сирӗнпе анатри, анат енчи, тури чӑвашсен тумӗсен уйрӑмлӑхӗсемпе паллашрӑмӑр. Республикӑри районсемпе хуласенчен килнӗ хӑнасене чӑваш халӑх тумӗн пуянлӑхне кӑтартса ҫак залра ларакансен чун-чӗрисем патне илсе ҫитернӗшӗн тӑвӑллӑн алӑ ҫупса тав тӑватпӑр. Регионсенче, ют ҫӗршывсенче пурӑнакан чӑн чӑвашсем те чӑвашлӑха упраса, сыхласа, аталантарса пыраҫҫӗ. Фестиваль йыхравне хапӑл туса паянхи уява Самар тӑрӑхӗнчен те килсе ҫитнӗ. Кӗтсе илӗр, Зинаида Гаврилова! Чӑваш, чӑваш ентешсем, эсӗр ялан ман чӗре, ман халӑхсем. Манӑн та кӑшкӑна калас килет, мӗнле костюм ман синсе. Ку костюмне мана парнелерӗ аннен йӑмӑкӗ. Аннене, аннен кукаҫи юрӑ юрласа панӑ. Анне мана вӗрентрӗ ку юррине. Халь эп сире баллада юрлап, эс итле-ха питсе. Самара тӑрӑхӗнчен килнӗ хӑна Зинаида Гаврилова пулчӗ. Раз, раз. Хаклӑ тӑвансем, юлташсем, килтӗм те паян сирӗн ҫине пӑхатӑп та эпӗ сире ушкӑнне паллатӑп. Эсӗр ушкӑнӗ пирӗн пата уяв тума килнӗ ҫынсам, пире илем кӳрсе, пӗтӗм тӗнчери чӑвашсене пухса, ҫӳле шая ҫӗклесе уява ирттерме пулӑшнӑ ҫынсам. Сире ҫав тери пысӑк тавтапуҫ. Мӗнпе эпир чӑвашсем хамӑр вӑя кӑтартаятпӑр. Юрланипелен, ташланипелен, хамӑр ҫакӑн пек хитре тумсампалан. Мӗнле кӑмӑллӑ паян ҫак сцена ҫинче ачасене курмашкӑн. Вӗсем пире курса ӳсеҫҫӗ, пирӗн малашлӑх пур. Сире эпӗ Иван Иванович Казанковран салам илсе килтӗм. Тепӗр ҫулччен кӑмӑлпа ҫапла юрласа та эсир кашни кунах пирӗн пата килме пултаратӑр. Эпӗ сире вырӑнне те хатӗрлесе хуратпӑр. Сӑрине те вӗретсе хуратпӑр, купӑшкине те хатӗрлетпӗр, хуплуне те пӗҫерме вӗрентӗмӗр. Варанти сирӗнпелен пӗрле тепӗр ҫула хатӗрленсе саккӑрмӗш июльте уява тата та вӑйлӑрах ҫӗклесе пӗрле туса чӑвашлӑха ҫиелетпӗр. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ, Инна Ивановна. Америкӑра пурӑнакан чӑвашсен халӑхсем хушшинчи ассоциаци ушкӑнӗн пайташӗ Павлова Любовь Аркадьевна килсе ҫитрӗ пирӗн пата хӑнана. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ентешсем. 2018 ҫулта Америкӑра пурӑнакан чӑвашсем, унта питӗ нумай пурӑнаҫҫӗ чӑвашсем, Майами хулинче ассоциаци чӑвашла мӗнле чӑвашсен пӗрлешӗвӗ да пуҫарса ячӗҫ. Вот. Вӑл пирӗн унта хамӑрӑн гимн пур чӑвашла. Ӑна кунта та юрлаҫҫӗ, кунта ҫырса. Вот. Тунсӑхласа ҫитсессӗн вот хамӑрӑн чӑваш чӗлхипе калаҫма, чӑваш юррисене юрлама пӗрле пухӑнатпӑр та кашнин хӑйӗн чӑваш тумӗ пур. Вот халь кунта пулнӑ пек аякри анатрисем унта, турисем, чӑвашсем ӗнтӗ кашнин хӑйӗн чӑваш кӗпи пур. Вот ҫавсене тӑхӑнса, пуҫтарӑнса, кукӑльсем тутлисем пӗҫерсе, чӑваш юррисем юрласа, ташласа вара сирӗнпе пӗрле пулнине туятпӑр яланах. Вот ҫакӑнта Надежда Сандыркина, президент ҫак мӗне пӗрлешӗвӗн, питӗ пысӑк салам пурне те калама хушрӗ. Особенно конгресс пӗрлешӗвӗн президентне, председательне Клементьева. Надежда Сандыркинӑран питӗ пысӑк сире салам. Эпир яланах чӑваш пулнӑ, чӑваш чӗлхине упрапӑр, чӑваш тумӗсене те яланах упрапӑр. Ачасем, внуксем пирӗн унта пур, вӗсене тоже ҫав хамӑрӑн чӑваш йӑлисене вӗрентме, вӗсене тата малалла тӑсса пыма питӗ тӑрӑшатпӑр. Вот сире пурне те питӗ пысӑк сывлӑх, телей сунас килет. Эпир яланах пӗрле калам пек пулнӑ, пур пулатпӑр чӑвашсем. Тавах сире, Любовь Аркадьевна. Ҫулӗ аякра пулнӑ пирки паян фестивале килменнисем те пур. Вӗсен куравне сире, хаклӑ кураканӑмӑрсем, экран ҫинче пӑхса паллашма сӗнетпӗр. Пушкӑрт Республикинчен. Иван Григорьев Бижбуляк районӗнчи Ситек ялӗнчи Асанне арчи наци культура центрӗнчен. Валентина Иванова Кармаскалин районӗнчи Ефремкино ялӗнчи культура ҫуртӗнче ӗҫлет. Елена Маркелова Стерлӗ районӗнчи Ишпарасово ялӗнчи вулавӑшри библиотекарь. Севастопольти Чӑваш наципе культура обществин Туслӑх чӑваш юррисен ансамблӗ Крым Республикинчи Симферополь хулинчен. Светлана Гурьева Белоруссинчен, Елчӗк тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ. Любовь Павлова. Флорида штатран, Майами хулинчи Америкӑри Пӗтӗм тӗнчери чӑвашсен ассоциацийӗ. Ирина Захарова Таллин хулинчен Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Лидия Григорьева Нарва хулинчен, Муркаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Атьӑр тӑвӑлану чупатпӑр. Вӗсем телейнисем те, вӗсем хӑйсен сӑн ӳкерчӗкӗсене ярса панӑ пире. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, республикӑри халӑх ӑстисем пӗтӗм пурнӑҫӗ тӑршшӗпе чӑваш тумӗн пӗлтерӗшне ҫӗклеҫҫӗ. Унӑн пуласлӑхне ҫамрӑк ӑрӑва парас ӗҫре ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав ҫынсен шутне чӑваш тумне упраса хӑварас тесе тӑрӑшакан ӑстасем сахал мар пирӗн. Мария Симакова. Пире ӑстасен слайдне ярса парӑр-ха тархасшӑн. Мария Симакова. Евгения Жачева. Татьяна Петрова. Надежда Ильина. Зинаида Воронова. Людмила Болтаева. Николай Болтаев. Любовь Вазюкова. Лидия Константинова. Раиса Васильева. Татьяна Шаркова. Мария Сырова. Зинаида Семенова. Геннадий Степанов тата ялсенче пурӑнакан ӑстаҫӑсем кӗреҫҫӗ. Чӑваш тӗрри, чӑваш ҫи-пуҫӗ, пин-пин ахах та ӗнчӗ пек, ытарайми ҫиҫет яр уҫҫӑн. Хӗмне сапать вӑл тӗнчипех. Унта шӑрҫи те, вут пуҫҫи те, хушпу, тухйи те чӑн-чӑнах. Ҫак хаклӑ тупрасен ӑсти те ав курӑк хамӑр йышранах. Кӗтсе илӗр, халӑх маҫтӑрӗн Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи халӑх ӑстисен ассоциацийӗн ертӳҫин Зинаида Воронован чӑваш тумӗсем. Алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Коллекция Зинаиды Вороновой, известного в Чувашии и России мастера-изготовителя национальных костюмов, головных уборов и украшений, представлены костюмы низовых, средненизовых и верховых этнографических групп Чуваши. Авторские работы Зинаиды Вороновой многогранны и представляют единичную материальную культуру чувашского народа, неотъемлемой частью которой являются самобытные национальные головные уборы и украшения. В комплект девичьего костюма этнографической группы низовых чувашей входит платье из белого габардина с богатой вышивкой на грудной части, на рукавах и подолах, тухья, шапочка из холста, украшенная рядами из бисера и монет. Наплечное украшение в виде широкого круглого воротника щука. Наспинное украшение в виде многочисленных ниток бисера на спине, сырга, поясная подвеска, вышитая полоса материала с бахромой или узкий узорный поясок с кистями на конце яркоч. В состав праздничного костюма самарской луки входит орнаментированная рубаха кебе, головные уборы сурбан и хушпу в форме усеченного конуса, шейно-нагрудные украшения, нагрудные подвески, передник, поясные подвески, несколько поясов из холста с роскошно вышитыми концами. Своеобразие костюма башкирской чуваши можно увидеть у двух подгрупп. В центральной части Башкирии головной убор имеет типичную низовую форму. Как и в Закамье, в виде шапочки, сшитой из прочной тесьмы, с небольшим открытым навершием и вышитого сурбана мыщихи или сурбан-шаки. В западной части Башкирии носят головные уборы характерной цилиндрической формы. Они схожи с высокими кушпу чувашей, анатинчи с играющими подвесками. Отличительной особенностью является наличие широкого нагрудного украшения суха. Праздничный женский костюм верховых чувашей представлен платьем кибе, прямого силуэта с длинными вышитыми рукавами, хунджи, головными уборами масмак, сурбан, нагрудными украшениями в форме длинных кожаных полос, перекинутых за шею и опускающихся двумя полосами почти до талии. На рубахе имеется еще второй пояс, к которому прикреплены с боков несколько сара, вышитые платки продолговатой четвероугольной формы. Платье белое домотканное относится к средней низовой группе чувашей. Его дополняют головные уборы хушпой и сурбан, богатые украшения, шульгене, мычихи. В особо торжественных случаях на осенних девичьих праздников херзари и во время свадеб поверх тухи надевали длинный белый колпак. Этот головной убор экзотического вида со временем стал выразительной частью свадебного костюма молодых девушек. В комплект костюма входят кибе, шубр, хушпу, сурбан, колпак, нагрудное украшение щука и мощихи. Девичье платье белое украшено вышивкой на нагрудной части. Костюм дополняет девичий головной убор тухья и нагрудное украшение щука. Чувашский костюм – явление вполне самостоятельное и уникальное в России. И в наши дни чувашский национальный костюм и чувашская вышивка выглядят прекрасно. Поражает своей красотой и по своим художественным достоинствам стоят наравне с великими достижениями мировой культуры. Проводимая Зинаидой Вороновой работа по возрождению и сохранению чувашского национального костюма и вышивки показала, что национальная культура способна сохранить идентичность народа, его своеобразие и мудрость. Она живет и развивается, изменяясь сообразно времени и новым требованиям жизни, связывая прошлое, настоящее и будущее. Халӗ вара Чӗмпӗр хулинчен парне кӗтсе илӗр Татьяна Серебрякова ӑстаҫӑн ӗҫӗсем. Народное творчество. Им любуются тысячи. Его восхваляют поэты и композиторы. Оно вдохновляет художников, и оно в сердце каждого человека. Когда любовь к народному искусству переливается в платье и фартуке, в украшения и детали, появляются шедевры, в которых хочется покорять мир. Перед вами работы, выполненные мастером Серебряковой Татьяной Анатольевной и ее помощницами. В каждую складку и бусинку вложена любовь к чувашскому народу, ее величию и многогранности. Сегодня представлена коллекция сценических эстрадных костюмов, стилизованных платьев и мужских рубашек, головных украшений, масмак и хушпу, украшений на шею и на пояс. Создание платья – поэтапная работа, где вкладывает свой труд не один человек. К выбранной модели программируется вышивка. Эту работу взяла на себя дочь Татьяны Анатольевны Елена. Стежок за стежком в электронном варианте она создает узоры. Далее вышивка переходит на ткань. Желающих заниматься этой работой в мастерской много рук. Татьяна Анатольевна частенько сидит за вышивальной машиной сама, иногда ее заменяет старшая дочь Вероника, а иногда и супруг Владимир Васильевич. Быстро и мастерски стачивая детали платья между собой Надежда Геннадьевна Великанова. Ей подвластны все ткани. Габардин, атлас, лен, шифон, вуаль, шотландка, кружево. А финальную точку в каждом наряде составляет украшение. Бусинка за бусинкой, бисер за бисером, звонкие монеты, яркие и благородных цветов атласные ленты. Все это превращается в масмаки, пушку, пояса и ношение украшения. Аккуратно и с трепетом создаются они руками Татьяны Анатольевны и Вероники. Народную вышивку с каждым годом мы все чаще встречаем на прилавках магазинов. Одежда с элементами вышивки красиво смотрится на сцене и смело врывается в наш повседневный лук. И мы верим, что мода на народные традиции всегда будет жить в современном мире. Татьяна Серебрякова ӗҫӗсем пулчӗҫ, тӑвӑллӑ ҫухатпӑр. Халӗ вара сцена ҫине тӗрӗ ӑстин, Чӑваш Республикин ремесленниксен гильдийӗн членӗн Любовь Васюкован ӗҫӗсене чӗнетпӗр. Любовь Вазюкова тӗрӗ ӑстин ӗҫӗсем кӑмӑллӑн алӑ ҫупатпӑр. Хисеплӗ куракансем, эпир сирӗнпе чӑваш халӑх тумӗн асамлӑ тӗнчинче пултӑмӑр. Светлана Асамат ҫырнӑ тепӗр сӑвӑ йӗркисем паян питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш вӑл капӑр тумлӑ халӑх, чӑваш вӑл кӗмӗл тумлӑ халӑх, кӗмӗл ҫи-пуҫӗ чӑнкӑр-чӑнкӑр, сӑвви-юррийӗ шӑнкӑр-шӑнкӑр. Питӗ тӗлӗнмелле те илемлӗ уяв пулчӗ паян. Уява хатӗрлеме пулӑшнӑ, уява хутшӑннӑ пултаруллӑ ҫынсемпе ушкӑнсене тав сӑмахӗ калама вӑхӑт та ҫитрӗ. Валерий Леонидович, Павел Николаевич, сире сцена ҫине чӗнетпӗр. Тепӗр хут пурне те тав сӑмахӗ калас килет. Яланах ҫапла пӗрле пулар, вӑйлӑ пулар, яланах ӗҫчен пулар, хӑвӑра кӑтартма пӗлер. Халӑх туйӑмӗпе, пархатарлӑ туйӑмпа яланах пӗрле пурӑнар. третьего международного фестиваля чувашского национального костюма «Ахах Мерчен аваллӑхӗ. Звенящая россыпь веков» награждается Васильева Надежда Викторовна за большой вклад в дело возрождения, сохранения и развития чувашского национального костюма. Алӑ ҫупатпӑр, алӑ ҫупатпӑр. Также награждается танцевальный ансамбль «Сурман» Чебоксарского района. Руководитель Васильева Надежда Викторовна. Награждается народный фольклорный ансамбль «Кожал» Комсомольского района. Пире ҫак уява хатӗрлеме пулӑшнӑшӑн, ирттерме пулӑшнӑшӑн Вязов Павел Николаевича та саламлатпӑр. Сцена ҫине ҫавӑн пекех Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи ӑстаҫӑсен ассоциацийӗн ертӳҫине Зинаида Ивановна Вороновӑна чӗнетпӗр. Зинаида Ивановна. Вазюкова Любовь Степановна ҫаплах дипломпа наградӑлатпӑр. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр. Ҫавӑн пекех Елена Витальевна Шуртуна чӗнетпӗр сцена ҫине. Лукина Алиса Александровна. Ҫавӑн пекех Роза Витальевна Степановӑна чӗнетпӗр сцена ҫине. Роза Витальевна. Арсентьева Наталья Витальевна. Арсентьева Наталья Витальевна, сцена ҫине тӑрхасшӑн. Хытӑрах алӑ ҫупсан вӗсем хӑвӑртрах та хӑпарӗҫ пуль сцена ҫине. Ҫавӑн пекех телей фольклор ансамбльне паратпӑр. Эткер фольклор ансамблӗ тархасшӑн сцена ҫине. Ертӳҫи Земфира Яковлева. Ракин ансамбль хатӗрленет тархасшӑн. Ертӳҫи Николай Никаноров. Николай Никаноров кӗтсе илер. Ҫӗнӗ Шупашкарти 47-мӗш ача сачӗн ушкӑнӗ тархасшӑн. Ҫаплах Ҫӗнӗ Шупашкарти 42-мӗш ача сачӗн ушкӑнӗ. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарти халӑх фольклор ансамблӗ Теветкел кӗтсе илӗр. Ертӳҫи Альбина Алексеева. Шупашкар Шупашкарсем, ӑҫта эсир? Шупашкар хулинчи 85-мӗш ача сачӗн ушкӑнӗ. Ҫаплах 130-мӗш ача сачӗ ушкӑнӗ Шупашкартан. Ҫавӑн пекех сцена ҫине Нянина Людмила Николаевнӑна чӗнетпӗр. Людмила Николаевна, пур-и эсир? Людмила Николаевна питӗ пысӑк тав сӑмахӗ. Яланах Чӑваш наци конгресӗпе, чӑваш халӑхӗпе яланах пӗрле. Сире ҫитӗнӳ, вӑрӑм кун-ҫул. Сцена ҫине ҫавӑн пекех Раиса Михайловна Васильевӑна чӗнетпӗр. Алӑ ҫупатпӑр. Тата сцена ҫине Григорьева Галина Михайловнӑна чӗнетпӗр. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр. Галина Михайловна пур-и? Теветкел ушкӑн пурччен кунта. Алӑ ҫупатпӑр, алӑ ҫупатпӑр. Ушкӑн, тархасшӑн. Сцена ҫине Константинова Лидия Евсеевнӑна чӗнетпӗр. Алӑ ҫупса тӑвӑллӑн алӑ ҫупса Лидия Евсеевна эсир кунта-и? Алӑ ҫупатпӑр. Ҫавӑн пекех сцена ҫине Зинаида Петровна Михайлова тухма васкать. Филимонова Ираида Николаевна. Чӗнетпӗр сцена ҫине. Ираида Николаевна Филимонова. Ҫавӑн пекех Журавлев Сергей Валерьевича чӗнетпӗр. Вӑл паян пире хитре сӑн ӳкерчӗксем туса парать. Михайлова Елизавета Михайловна. Тепӗр сӑн ӳкерчӗк ӳкерекен пур пирӗн Зоя Аркадьевна Яковлева сцена ҫине тухма сӗнетпӗр. тӗррипе тунӑ сехет парне Зинаида Ивановна. Гаврилова Зинаида Анатольевна. Ҫӗнӗ Шупашкарти хӗрарӑмсен клубӗн Сударушка ятлӑ клубӗн ушкӑнӗ тархасшӑн. Унӑн ертӳҫи Лаврентьева Елена Леонидовна. Воронова Зинаида Ивановна. Лукина Алиса Александровна. Тата ҫавӑн пекех Олег Михайлович Цыпленкова чӗнетпӗр. Вӑл паян пирӗн тӗп кино ӳкерекенни. Сире паян питӗ хитре видеосем ӳкерчӗ. Олег Михайлович, сцена ҫине! Савинкин Владимир Михайлович чӗнетпӗр ҫакӑн пекех сцена ҫине. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ ӑна. Щукин Александр Васильевич. Людмила Ивановна Воронова Кинер. Тата ҫавӑн пекех Алина Геннадьевна Савельевӑна чӗнетпӗр сцена ҫине. Молодцыгин Андрей Валерьевич. Халӗ пурте пӗрле сӑн ӳкерчӗк ӳкеретпӗр. Эдуард Константинович, ҫакӑнта хӑварӑр та хашӑн. Зоя Аркадьевна, сире ыйтатпӑр. Зоя Аркадьевна, сцена ҫине. Чӗмпӗр облаҫӗнчен Серебрякова Татьяна Анатольевна. Эпир сире сехет хатӗрленӗ. Ӑҫта эсир? Килӗр-ха ҫакӑнта. Районтан килнӗ ҫынсене, ушкӑнсене кайран Чӑваш наци конгресӗн вырӑнти уйрӑмӗн ертӳҫисене паратпӑр дипломсене. Вӗсем сире параҫҫӗ, юрать-и? Пурте сцена ҫине тухаймастпӑр. Халӗ вара сирӗн ума Сарпике халӑх ташӑ ансамблӗ тухать. Кӗтсе илӗр! Сирӗн умӑрта Сарпике халӑх ташӑ ансамблӗ Асамлӑ тӗрӗҫӗсем ташшипе пулчӗ. Ертсе пыраканӗ Алиса Лукина. Халӗ вара кӗтсе Халӗ вара кӗтсе илер. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ, Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗн пайташӗ Роза Степанова. килет. Уй-хир урлӑ пайтамансем, хир-хир урлӑ курсассӑн та курассӑм килет. Хир-хир урлӑ курсассӑн та курассӑм килет. Роза Степанова! Тавтапуҫ тепӗр хутчен уяв ячӗпе сире пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Хисеплӗ туссем, ҫакӑнпа Пӗтӗм тӗнчери чӑваш наци тумӗн Ахах-мерчен аваллӑхӗ виҫҫӗмӗш фестивалӗ вӗҫленчӗ. Чӑваш халӑхӑн йӑли-йӗркине ан манӑр. Паянхи уява ертсе пыраканӗсем Алина Савельева тата Елена Лаврентьева. Ытлашшине каҫарӑр, ҫитменнине ҫитерӗр. Тепре тӗл пуличчен! Ахах мерчен аваллӑхӗ ячӗ те хитре. Чӑнах та пирӗн Чӑваш наци конгресӗ ҫак культура комитечӗ йӗркеленипе ҫакӑн пек фестиваль кӑҫал пирӗн виҫҫӗмӗш хут иртет. Вӑл фестиваль малтан та иртнӗ ӗнтӗ. Ун пекех пысӑк шайра мар, анчах та халь юлашки ҫулсенче чӑнах та пысӑк шайра иртет. Куратпӑр кунта регионсем хутшӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ регионсенчен, Америкӑран та. Вӑл, паллах, пӗлтерет, эпир чӑвашсем пӗр-пӗрин патне туртӑннине. Чӑвашсем яланах пӗр-пӗрин патне туртӑннӑ, пӗр-пӗрне пулӑшса, хисеплесе, чӑвашлӑхпа мухтанса пурӑннӑ. Паянхи кун та калас пулсан те чӑнах та мухтанмалли пур пирӗн. Куратпӑр, мӗн чухлӗ чӑвашсен чӗрри паян сцена ҫинче пулчӗ. Авалран килнӗ тӗрӗсем, тӗрлӗ енре пурӑнакан чӑвашсен тӗррисем, тури чӑвашсен, анат чӑвашсен. Куртӑмӑр арҫынсем мӗнле сӑхмансем тӑхӑнса, ҫавӑн пек ӗнтӗ хитре тумпа, хитре ҫи-пуҫпа яланах чӑвашлӑх туйӑмне ҫӳлти шайра тытса пынӑ ӗнтӗ. Ҫакӑн пек фестивальсем питӗ кирлӗ вӗсем. Эпир паян палӑртрӑмӑр, юлашки вӑхӑтра эпир шутлатпӑр ҫакӑн пек фестивальсене республика тулашӗнче те ирттерме, районсенче те ирттерме, Шупашкар хулинче кӑна мар. Эпир ҫакӑн пек республика тулашӗнче, районсенче ирттерме пултарсан, эпир кунта районсене, район регионсем, тӗрлӗ регионсене ҫитсе хамӑра кӑтартса вӗсен ҫи-пуҫӗпе, вӗсен чӗре ӑстипе, вӗсен юррисемпе, ташшисемпе тата анлӑрах паллашма пултаратпӑр. Вӑл чӑнах паянхи кун кирлӗ япала. Куртӑмӑр, мӗн чухлӗ ҫамрӑксем паян пулчӗҫ. Ача-пӑча. Вӑл, паллах, савӑнтарать, вӑл чуна пырса тивет. Эпир паянхи кун ҫавӑн пек ҫамрӑксемпе ӗҫлеме пултарсан, вӗсене ҫакӑн пек чӑваш туйӑмӗ парсан, вӑл, паллах, эпир шанатпӑр, чӑваш чӗрри те. чӑвашлӑх туйӑмӗ те малалла та лайӑх шайра халӑх патне ҫитессе эпир шанатпӑр. Чӑваш наци конгресӗ ҫакӑн пек тӗрлӗ фестивальсем, паллах, нумай ирттерет. Ҫак фестиваль кӑна вӑл культура комитечӗн пӗр фестивалӗ кӑна. Паллах, вӗсем питӗ нумай. Кунта куратпӑр районтисем, регионтисем пурте пӗрле ҫак культура комитечӗпе ватти те, вӗтти те чӑвашлӑх туйӑмӗпе эпир, паллах ӗнтӗ, ҫак чӑваш чӗрине упраса, чӑваш культурине, чӗлхине упраса анчах мар, аталантарас тӗлӗшпе пысӑк ӗҫсем тӑватпӑр. Яланах ҫапла пултӑр, пӗрле пулар.